hambai. Tini 2 tarik, chini 12 Takarjala ni wngwi. Chwng tini yang Hatai Kotor area, kok sua kok thang thang khe Champanagar ni yang Champa VC, tai Rasa Dosarot VC, chini Nareng. Paithak chini je Takarjala constituency ni je 52 booth je kendro tongmani amo wngkha paithak. Wngkha amoni chwng tini yango hatai hatai kalaiwi door to door chwng tini program khailaikha. Joto nogo thangwi no chwng chini bubagrani kokno chwng pirlaikha je one last fight. Je one last fight chwng bubagrano jeswk phano kwplai khai nangnai. Chwng obono tini nogo nogo thangwi chwng salaio. Ar chini nasikmung kaisano tongo je Greater Tipraland tai chini Tiprasarokni je constitutional solution ni bagwino je upcoming 2023 ni je election, 16 tarik ni je election o chwng omono chini main mudda tongnai. Ar ang ta kaisa ma sao, ani bumung Biswajit Koloi, Takarjala constituency ni ang candidate hwnphano, omo ang ya candidate o jaga o chini bubagrano, chwng bubagrani just kaisa chongwi rohorjak aswk si, je bubagra khaimani no, je bubagra samani no, chwng jotono ready tini bubagrano chini main, chini je main leader khoroksa omo khe bubagra, taklai je 2023 je election o je 42 area chini je constituency o je chwng Tipra Motha candidate rimani obo tai kebo ya chini bubagrano chwng ekmatro bono bachao hwnwi no chwng taklai jotoni thani no chwng bikha sano chini election chini je chongmari 16 tarik je chongmari o chwng dole dole pale pale khaiwi chwng kwplai khaiwi chwng bachana nangnai. Tai omono taksa kok taklai chwng itihas toiri khainai je Tipra Motha je ancholik party kaisa dol, omoni itihas je 42 ta kendro o chwng candidate ri mankha, oboni belai proud ebong chwngno Tipra Mothano majority twi phaiwi sorkar gothon khainai, obo tini poriskar joto somotol wngthung, pahar wngthung, wansa wngthung, Tiprasa wngthung, jotono tini sai tongo, Tipra is coming. Vote for Bubagra, vote for change. Obono tini chini last montro ebong last kok tini obono kok sai tongo jotono. Hambai. Tai lukurokni kolok khe response bwswk rok twi mankha tini no? Chwng sudu tini simi ya. Chini oro chwng prai near about 10 days rok chini door to door program already choli thangkha. Chwng joto jaga kaisa no je chwng je positive response chwng mano jeta taklai jotono bubagrani loge tongnai, o je 70-72 bosor romwi je chwng satok pitok khaijakmani hoite mukti mana muchung o hani indigenous borok rok, o hani joto section ni borok rok tini mukti mana muchung kha, poriborton nai tongkha. Obono chwng response tini mane 100 jona o 100 jona wngya phano 99% no bubagrani loge no tongo. Obo chwng poriskar response kaham manwi thangkha, positive response, ebong chwngno sorkar o phainai, phainai obo chwng tini vote just somoi opekha hinwi mano ta, just somoi nasing tongo. Mo kaisa no message bubagrani kaisa leader bubagrani thani chwng jotono yapharwi bai.